Bayangkan ini, tahun 1901. Seorang pria dengan rambut kusut dan mata penuh gairah ilmiah berdiri di depan antena raksasa yang ia buat sendiri. Itu Nikola Tesla, si jenius eksentrik yang sering dibilang gila. Malam itu, Tesla mendengar sesuatu yang aneh. Bip-bip berulang, seperti kode, datang dari antenanya. Dia yakin ini bukan dari bumi. Ini pesan dari makhluk luar angkasa, katanya penuh keyakinan. Tesla menghabiskan malam-malam berikutnya mencatat setiap sinyal, berteori bahwa alien mungkin mencoba menghubungi manusia. Saat dunia menganggapnya terlalu imajinatif, Tesla melihat lebih jauh, membayangkan masa depan di mana manusia dan alien saling bertukar pesan. Meski sains modern akhirnya mengaitkan sinyal itu dengan fenomena alam seperti pulsa bintang, kisah Tesla tetap memukau.